Seoladh leagan hanga cóthraíochta na héiring ná ISL da Saol Ella, sraith drámaíochta da dhéagarí, mBaile bór na héiring. Seo an chéad leagan ISL da drámaíocht televíse gaeilge. Is ócáid an tábhachtach eise nói táimeadachar an clár Saol Ella fáil trí ISL agus is éacht mór sin seo den chéad clár trí gaeilge an chéad clár drámaíochta trí gaeilge atá fáil trí ISL agus tá go leor daoine seo agus tá sé bís chuna eáil. Nói tá seach tábhachtach go bhfuil an clár seo chuthir fáil trí ISL mar gofumas ná an gaeilge is scapa le I bhfad níos mó daoine agus bh gofumas ná an clár a riamh le daoine agus nói go bhfuil chláracha fáil trí ISL. Tá mit thar bheith bródúil as an trá seo as Saol Ella an trá hain agus níos as an leagan ISL tá sé chótáchtach dúna bheith an díú ar chola lech féchanna so is lá mór é seo. Ba an leagan ISL á chríla den chéadúir deir dín an níolas fichiid ag héanachlog agus ina dhé sin bain trá omláin ISL le feiceáil ar cúla4.com agus ar seinteoir TG4. Tá sé fíor táhairte go mbeadh ISL ar fáil le TG4. Sa dóigh is go mbeadh daoine á go bór ábalta álas a eil ar TG4. Joseph Mackey, Nuacht Cúla4, mBaile bór na héiring.